Karai Kasang n dawng ai masha ni dai ni anhte a makau grup yin gaw grai nga ai. Rai nme, Karai Kasang gaw kaning re ai masha ni hpe n ra ai ta? Kaning re ai masha hpe Karai Kasang n dawng a ta? Karai Kasang a mungga hta ngai hte rau sha matut na n-gun jawm la ga. Anhte a Madu Yesu Hkristu hte Kawa Karai Kasang kaw na ngwipyaw ai hte chyeju akyu ara gaw mungga hkam la nga ai ni yawng a ntsa, tut nawng e hpring tsup nga u ga. Teng da hpung ngai hte rau sha Karai Kasang a mungga hta kalang bai n-gun jawm la na matu, Yehowa n dawng ai lam ngu ai ga baw hta rau sha, anhte mungga hpe n-gun jawm la ga. Yang dai ni anhte na asak hkrun lam hta, dai ni anhte shinggyim masha shada da hta sha byin naw gaw, dai ni anhte hpa baw re i, tinang n ju ai, tinang n dawng ai, tinang yu n ra ai masha nga. Hpa majaw tinang yu n ra ai, hpa majaw tinang a htingbu manang wa hpe tinang n dawng ai, hpa majaw tinang a htingbu manang wa hpe tinang n kam shaga ai ngu gaw, tinang byin shangun mayu ai hku, tinang tsun ai hku, tinang a myit hte shi galaw ai hte tinang galaw wa hte kaga ga re ai shaloi, jahkrum na n mai wa ai shaloi, anhte n dawng ai. Yang dai zawn sha, Karai Kasang mung anhte hpe i n dawng ai lam nga ai. Yang gaw dai ni, hpa majaw Karai Kasang n dawng ai, Karai Kasang n dawng ai lam gaw hpa baw rai ta? Karai Kasang n ra ai lam hpa baw rai ta? Mungga hpe ngai hte rau sha n-gun jawm la na matu shawng nnan Chyum daw langai hpe hti mayu ai. Zahkri laika daw kaba 8 kaji 17 hta e, nanhte hta kadai mung tinang a htingbu wa hpe n kaja ai hku hkum maw myit, n teng ai hku dagam ai hpe hkum sharawng myit, kaning rai nme law, ndai lam mahkra hpe ngai n dawng nngai, nga nna Yehowa tsun ai. Dai gaw ni ndai mungga hta yu ai shaloi, dai ni anhte kamsham ai Karai Kasang a kasha rai sai nga ni na, anhte na asak hkrun lam hta e, dai ni du hkra anhte gaw tinang a htingbu manang wa hpe masu magaw hkalem hkalau, tinang a htingbu manang wa hpe manawn masham ai myit, n kaja ai hku na maw ai, n kaja ai hku na myit ai, akyang lailen ni, myit masa ni anhte kaw dai ni du hkra naw nga daw ai nga jang, dai ni anhte gaw gara kaw lawm mat na ta nga jang e, Karai Kasang n dawng ai jahpan kaw dai ni anhte lawm mat na re. Karai Kasang n kam yu ai jahpan kaw dai ni anhte lawm mat na. Dai majaw, tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni anhte Karai Kasang hpe tsawra ai nga tsun ai, Madu Yesu Hkristu hpe hkye hkrang la Madu rai nna hkap la kamsham sai nga na anhte tsun taw nga ai anhte ni, hpa baw ra ai ta? Dai ni anhte na asak hkrun lam hta e, kaja wa nang Karai Kasang hpe tsawra ai nga jang, na htingbu manang wa hpe mung nang tsawra ra ai. Tinang a htingbu wa hpe n kaja ai hku hkum maw myit. Tsawra ai nga jang, n kaja ai hku na anhte n mai tsun ai. N kaja ai hku na shi na ntsa gaw anhte n mai myit ai. Masu magaw hkalem hkalau ai lam hku na dai ni anhte n mai galaw ai. Rai timung, dai ni anhte kaw dan re ai myit masin ni naw nga taw chye ai. Dai majaw, dai ni anhte na asak hkrun lam hta e, nang kaw ning re ai myit masin naw nga taw ai rai yang, tinang a htingbu manang wa akyu yawm na matu, tinang a htingbu manang wa hpe n kaja ai hku na maw ai, n kaja ai hku na anhte myit ai lam ni, anhte kaw naw nga rai yang, anhte ndai hpe kabai kau ga, masat kau ga, hpa majaw, Karai Kasang grai n ra ai lam re ngu hpe n-gun jaw mayu ai. Bai nna, n teng ai hku dagam ai hpe hkum sharawng myit. Dai ni anhte dagam dala ga mung anhte chye tsun ai. Yang gaw, Karai Kasang gaw ndai gaw n teng ai hku na hkum dagam myit. Dai ni anhte kalang marang tinang kaw she n rai timung, tinang kaw she hpa n byin timung, tinang kaw re ai zawn, tinang kaw byin ai zawn nga na dai ni anhte ni tsun chye ga ai, dagam chye ga ai. Dai gaw ndai lam ni mung Karai Kasang a man hta, Karai Kasang n ra ai, Karai Kasang n dawng ai lam re. Dai ni anhte shada da masu magaw hkat nna, bai anhte dagam hkat ai, ga shaka ni tawn da hkat ai, anhte ning re lam ni galaw ai. N teng ai hku na dagam ai hpe hkum sharawng myit. Dai ni anhte gaw hpa sha n rai timung, dai ni anhte grai dagam mayu ai hpan ni re, dai ni anhte. Nang n kam yang gaw, dai hku byin u ga, wora hku byin u ga, Karai Kasang chye ai, bai nga hka hkrai na, dai ni anhte ni tsun chye ga ai. Dai majaw, ndai hta e, Karai Kasang a mungga hta kaning bai tsun a ta nga shaloi, n teng ai hku dagam ai hpe hkum sharawng myit. Dai ni anhte dagam ai hpe grai sharawng ga ai. Rai timung, n teng ai hku na dagam ai lam hpe hkum sharawng myit. Dai ni anhte na asak hkrun lam hpe Karai Kasang gaw jaw ai teng ai hku na, hkrak ai kaja ai hku na hkawm sa wa shangun mayu re. Dai majaw dai ni anhte na asak hkrun lam ni, gara kaw mi du du, gara kaw mi nga nga, anhte na asak hkrun lam hpe anhte galoi mung myit dum da ra na gaw, Karai Kasang n ra ai lam hpe ngai n mai galaw ai. Karai Kasang n ra ai hkrun lam hta ngai n mai hkawm ai. Karai Kasang n ra ai hta ngai nga mat jang, ngai hpe Karai Kasang n tawng mat na re ngu hpe anhte galoi mung myit dum ga, ngu na n-gun jaw mayu ai. Ndai lam mahkra hpe ngai n dawng nngai, nga nna Yehowa tsun ai. Dai gaw ndai lam n ra ai lam, Karai Kasang n ra ai lam, Karai Kasang a man hta ndai hku n byin shangun mayu ai lam hpe Karai Kasang gaw shi nan nan tsun ai re ai. Yehowa tsun ai, dai hku byin na hpe n ra ai. Dai majaw, dai hku n byin shangun mayu ai, dai ni anhte a asak hkrun lam hpe. Dai majaw, dai ni anhte Karai Kasang hpe kaja wa tsawra ai nga jang, na a htingbu manang wa a ntsa, kanawn masham ai myit n rawng ga, nang hte rau nga taw nga ai, nang hte rau kanawn taw nga ai, kanawn manang ni a ntsa hta, dai ni n teng n man ai sakse n hkam ga, dai ni masu magaw ai lam anhte n galaw ga, n hkru ai hku na anhte myit yaw shada myit maw ai lam ni n nga ga. Bai nna, dai ni anhte hta e Karai Kasang n ra ai lam hpe tawn da kau lu na, matsat kau lu na matu mung, dai ni anhte gaw ra nga ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni anhte na asak hkrun lam hta e, dai ni anhte langai hpe galoi mung myit dum let, galoi mung n-gun la na matu gaw, dai ni anhte langai hte langai tsawra nna shada da, karum madum na shada tsawra nna shada madi shadaw na hte tengman ai lam hta rau sha ta gindun let asak hkrung na hpe, dai ni mungga hte rau kadun mi n-gun jaw ai. Mungga hkam la na, na lu sai yawng hkra hte a ntsa, Chyoi Pra Wenyi Karai Kasang kaw na jahpaw jahprang ya ai chye na shangun ai lam hpe matut na hkam la lu u ga, yawng hkra hte hpe Karai Kasang shaman ya u ga.